to sam u Minecraftu radio. Šta? Ubio srno. Ozbiljno ti kažem. Šta je s Bačkom Palankom? Šta? Šta je s Bačkom Palankom? Ne znam. A znači ne znate. A što se ovog pačula tamo? Si ga ubio? Pa šta ga ubijem kad je domaći? Ma da! Šta ga ubijem kad je domaći? Se ustrao da ne bi ovdje. Ajde što ponavljaj još tako bi kada domaći. Ajde dođi ovdje sjaj. Snimio Odavde prije? nisam. Stani ovdje sjaj. Ne iza mene, prođi ovdje zbog. Ma da! Što je zglup?